Үтүө күнүнэн быһа эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студия Александра Черноградская үлэлиибин. Бу чааска. Уу ресурсаларын федеральнай ааҕынсыбатын Өлүөнэ тардыытынааҕы ууга салтатын научнай-техническэй мунньаҕа ыытылынна. Оттуур ходуһалары, мэччирэҥ сирдэри уонна бааһыналары барытын биир кэлим сыыппара каартаҕа киллэриэхтэрэ. Нам улууһуттан төрүттээх дэгиттэр талааннаах Екатерина Барамыгина Умсуура айар үлэтин дьон-сэргэ көрүүтүгэр таһаарда. Уу ресурсаларын федеральнай ааҕыныстыбатын Өлүөнэ тардыытынааҕы ууга салтатын научнай-техническэй мунньаҕа ыытылынна. Саха сиригэр саас аайы өрүстэргэ харыы тахсан, халааннаан дьон олоҕор экономическай суолталаах объектэргэ кутталы үөскэтэр. Тустаах тэрилтэлэр, биэдимистибэлэр бииргэ үлэлээн эрдэттэн кэлин былаанылынан тиһиктээхтик үлэлиэхтэрин туһунан эттилэр. Өлүөнэ тардыытынааҕы ууга салтан салайааччыта Петр Аргунов үбүлээһин бу сылга үрдээбитин туһунан иһитиннэрдэ. Быйыл былааны федеральнай үптэн кэлбит үлэни биһи федеральный орган быһыытынан ону барытын көрүөхтээхпит. Саха сиригэр улаана билигин быйыл даҕаны халаан уута биир кэлиэҕэ. Ону улаана билигин этэр эрдэ тоҕо диэтэххинэ буоллаҕына официальный прогнозпут где-то бу икки ыйынан иһин биирдэ тахсыаҕа. Оттон билиҥҥи туругунан былаана буспут халыҥа наар улаата турар. Онтон хаар запаһа эмиэ үрдүү турар диэххэ наада. Онтон Арассыыйа үрдүнэн эрэгийиэннэргэ былырыыҥҥы сааскы халааҥҥа ылларбыт дьиэ хапытаалынай өрөмүөнүгэр субсидияны 14 759 дьиэ кэргэн ылбыт. 1789 ыалга дьиэ ыларыгар анал сертификат туттарыллыбыт. Ол иһигэр Саха сиригэр 734 ыалга көмө оҥоһуллубут. Судаарыстыба хааһынаттан манна барыта 18 миллиард солкуобай көрүллүбүт. Билигин сокуоҥҥа уларыйыылар киирдилэр, ол курдук тустаах киһи атын дьиэҕэ өлүүлээх буоллаҕына толуйуу көрүллүбэт. Маны тэҥэ саахалламмыт дьиэ хапытаалынай өрөмүөнүн төлөбүрэ 7 тыһыынчаттан 9 тыһыынча солкуобайга диэри үрдүө. Арассыыйа бюджета биэнсийэни эбии индексациялыырга бэлэм. Ол эбэтэр бырабыыталыстыба 2025 сыл олунньу маҥнайгы күнүгэр диэри ааспыт сылааҕы инфляция таһымын учуоттаан страховой биэнсийэри салгыы индексациялыыр. Маны тэҥэ биэнсийэлээхтэр олунньу ыйга үрдэтиллибит биэнсийэни уонна тохсунньу ый эбии төлөбүрүн ылыахтара. Страховой биэнсийэни эбии индексациялааһын 4 миллион кэриҥэ киһиэхэ дьайыаҕа. Биэнсийэ страховой чааһа тохсунньу ыйга индексацияланан, сэттэ аҥаар бырыһыан үрдээбитэ. Оттуур ходуһалары, мэччирэҥ сирдэри уонна бааһыналары барытын биир кэлим сыыппара каартаҕа киллэриэхтэрэ. Маннык үлэ дойду үрдүнэн барар. Тоҕо сыыппара агрокартата оҥоһулларын туох көдьүүстээҕин кэлэр сюжетка көрүҥ. Сири сатаан нүөлсүттэххэ эбэтэр уутун хорон түһэрдэххэ хара көлөһүн тиллэрин Ньурба улууһугар үчүгэйдик билэллэр. Биэс хаһаайыстыба айылҕа биэрбитинэн эрэ буолбакка үлэлээн-хамсаан Эбиэһи дьэһимиэни балачча быһаллар, сүөһү эбии аһылыгын бэлэмнииллэр. Биһиги улахан сирдэрбитин тугунан һааскы халаан уутунан нүөл сүтэбит. Бу манна кэккэ былааннаах үлэлэр бараннар туорахтааҕы эбиэһи ыаммыт бу сүөһү аһылыга оҥорон таһаарабыт. Ньурбалары ааҕан туран республика хаһаайыстыбалара биэн тыһыынча гектарга сиэмэни ыһаллар, 30 тыһыынча гааҕа уһуннук үүнэр оту үүннэрэллэр. Өссө хортуопуйу, оҕуруот аһын олордор бааһыналар уонна ходуһа сирэ нэлэһийэр. Ону таһынан булуугунан тиэриллибэтэх, хотуурунан охсуллубатах сирдэр бааллар. Итини барытын суулуу тутан сыыппара агрокартаҕа киллэриэхтэрэ. Бу федеральнай уонна региональнай геоинформационнай системаҕа сир туһунан информация баар буоллаҕына, оччоҕуна эрэ хаһаайыстыба субсидия ылар кыахтаах диэн нуормалар киирээр сылдьаллар. Ол иһин биһиги бу өйдөтүү үлэтин ыытан тураммыт, биһиги ити цифровой картаҕа бу тыа хаһаайыстыба дьарыктанар тэрилтэлэр, фермердэр, чааһынай кэтэх хаһаайыстыбалар ханнык сири тутталларын ол туһунан информацияны киллэрэр сыаллаах докумуон буолар. Сири-уоту агродроннары көтүтэн учуоттуохтара. 5 сыл иһигэр пилота суох 20 аппарат ылан, хайа улууска нэһилиэккэ ханнык культураны үүннэрэр табыгастааҕа сабаҕаланыаҕа. Аны туран, ынах үүтэ тылыгар диэнтэн сиэттэрэн, хайа үүнүүлээх, мэччирэҥнээх сиргэ улахан хотоннору тутуохха сөбө биллиэҕэ. Хас биирдии нэһилиэкпит уонна улуустарбыт туспа цифровой сервис курдук илиилэрэ баар буолар, бэйэлэригэр дьонум инструмент курдук буолар. Хиппилин кимиэхэ арендаҕа хир биэрэн тураллары, кимиэнэ срога бүтэн эрэри, собственноска баары, атын агрохимическай мелиоративнай, фитосанитарнай, элбэх көрүҥнээх информация киириэхтээх. Биир кэлим тиһиккэ киирэр сыыппара агрокартаны оҥорууттан бэйэ амтаннаах аһа-үөлэ бородууксуйата элбиирэ тутулуктаах. Ол иһин мантан ыла сир-уот туһунан чахчылары түргэнник хомуйан, түмэн барыахтара. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Дьокуускай. Олохтоох көҕүлээһини өйүүр программа Саха сиригэр үлэтэ салҕанар. Программа көмөтүнэн суолталаах тыын боппуруос быһаарыллар. Ханатар буолаха программа республикаҕа 2017 сылтан үлэлиир, аҕыс сыл иһигэр икки аҥаар тыһыынча проект көмөтүнэн киин куоракка республика оройуоннарыгар сквердэр, оҕо былаһааккалара, болуоссаттар тутуллубуттар, суоллар өрөмүөннэммиттэр. 2025 сылга ППМИ программатыгар конкурс буолбута. 461 заявка киирбитэ, онтон 334 заявка кыайыыны ылбыта. Ол иһигэр 76 заявка Арктика улуустара этэ. Проект общей суммата 952 миллион, ол иһигэр 605 миллион субсидия харчыта. Психологическай киин специалистэрэ ааспыт нэдиэлэҕэ 400-тэн тахса саҥа уонна хаттаан киирбит сайаапканы көмө оҥордулар. Маны тэҥэ психологтар оройуоннарга тахсан үлэлээтилэр. Маны таһынан 500-тэн тахса биирдиилээн уонна бөлөҕүнэн психологическай көмөнү оҥордулар. Ханатар буоллахха анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара киин исписэлиистэрин көмөтүн хаһан баҕарылыахтарын сөп. Кинилэргэ анаан тохтоло суох суһал көмө түлүппүөнэ үлэлиир. Байыастар консультацияҕа сылдьан баран маннык психолог үлэтин наһаа наадалаах, туһалаах эбит дииллэр. Мин бастаан олох атыннык аныыр этим, атыны кэтэспитим эбит диэччилэр консультацияҕа Дьокуускайга уонна улуустааҕы филиалларбытыгар суруттарыаххытын сөп. Туох да документ наада туох, байыастарга кинилэр дьиэ кэргэттэрэ уонна кризиснай хайысханан көрүллэр көмө барыта босхо. Бу психологическай көмө Ил Дархан Айсен Николаев сорудоҕунан правительство бэрэссэдээтин солбуйааччы Ольга Балабкина салайыытынан тэриллэллэр. Нам улууһуттан ииһи-ууһу баһылаабыт маастардар бииртэн биир тахсан иһэллэр. Бу күннэргэ дэгиттэр талааннаах Екатерина Барамыгина Умсуура айар үлэтин дьон-сэргэ көрүүтүгэр таһаарда. Ньургуяна Романова кыл сиэл ураты оҥоһуктарын быыстапкатыттан сырдатар. Екатерина Барамыгина кылынан, сиэлинэн оҥорбут айымньылаах үлэлэрэ араас дойду күрэхтэрин кыайыылааҕа. Холобур, бу дьахтар симэҕин нобуора аан дойдутааҕы Казань лучезарная күрэх Гран-при үрдүк аатын ылбыта. Оттон бу витринаҕа көстөр үлэтэ былырыын ыытыллыбыт норуоттар икки ардыларынааҕы күрэх үрдүк чыпчаалыгар тахсыбыта. Кини кылынан тигии араас ньыматын туттар, онон оҥоһуктара уустуктар, уратылар. Холобура, бу ситииннэн үлэлиибин, холобура, бу былаана мокрое валяние диэн буолар. Бу былаана кылынан оҥоһуллубут түүрү түстүүр диэн холобура техниканан. Онно былаана бу мокрое валяние бу модутум гербата. Билигин биир баҕа санаалаахпын портрет оҥорорго. Александр Ильич Борисовы. Кини мин биир дойдулааҕым Хаҥалас улууһун Төхтүр нэһилиэгиттэн тахсыбыта. Екатерина Николаевна элбэх сыраттан, үлэттэн тахсыбыт дьарыга сыаналанан Нам улууһун норуотун маастара ааты ылла. Кыл, сиэл хас биирдии сүүмэҕин бэрийэн, сааһылаан, мындырдаан оҥорбут оҥоһуктара кэлбит дьон болҕомтотун тарта. Ат түүлүү бириэмэтиттэн бу араас һылгылар өҥнөрүн бу түүтүн хомуйан туохтаабыта хоннун оҥорбута үрдээх кэрэхсэбиллээх уонна маны сөбүлүү көрдүм. Онон биһи бу сылгы холобура түүлээбитин быраҕан иһэр этибит буоллаады. Онон хомуйаммыт аны аныгыскы оттон кыыспытыгар бу кэлэн туттарыахпытын наада эбит, киниэхэ көмөлөһүөхпүтүн наада эбит. Хайа баҕар үлэ уһуйааччылаах буолар Екатерина Николаевнаҕа баай уопутуттан бэрсибит, бу дьарыгар бастакы акылаатын уурбут киһитэ Мария Аманатова, уус-уран оҥоһук маастара, дьон-сэргэ дьүүлүгэр тахсыбыт үөрэнээччитин быыстапкатыгар бэйэтин сыанабылын биэрдэ. Бочара наһаа үчүгэй. Аһайты сөрүөтэ холобур. Улахан сөрүөнү оҥорбута ити бастакы үлэтэ. Мин улахан ситиһиини киниттэн төрүкү көрөөт ирдээбитим. Нам улууһун норуота маастар ааты иҥэриллибититтэн наһаа үөрэбин. Үөрэнээччим итинник үрдүк аакка тиксибититтэн. Өбүгэ ииһин баһылаабыт Далбар Хотун билигин да кыраайын билбэт айар үлэ умсулҕаныгар сылдьар. Ньургуяна Романова, Иннокентий Кривошапкин, Нам улууһа. Туос иһит ууну өтүппэт, чабычахха, ыаҕыйаҕа ас-үөл өргө дылы хараллар, ону ааһан былыр туос тыыны биһиктэрин оҥостоллоро, балаҕаҥҥа кыыс хаппахчатын туоһунан тигэллэрэ. Улахан туос иһиккэ күндү түүлээх саҕынньахтарын угаллара. Онон туос иһит мал-сал саха норуотун барҕа баайа, киэн туттуута буолар. Ону киэҥник тарҕатар туһунан Саха сиригэр туосчут маастардар түмсүүлэрэ тэрилиннэ. Бу холбоһук туоһунан тигиигэ 25 норуот маастарын уонна Тёрдан биир уус-уран оҥоһук маастара диэн үрдүк ааттаах дьону түмүөҕэ. Төрүттэрбит истэрин, кинилэр истэнэр ньымаларын, иһиттэр ааттарын сөргүтэн, үөрэтэн, эдэр көлүөнэҕэ тарҕатаарыбыт диэн тэрилиннэ. Холбоһукпут иһигэр правление диэн бар, правлениеҕа 11 киһилээх арылынныбыт, үлэлиэхпит, саҥар хаҥардыы тэриллибит буоламмыт, оттон ыалбыт задачабытын бу бу нэдиэлэ бастакы мунньахпыт буолар. Сарсын дойду үрдүнэн устудьуоннар күннэрэ бэлиэтэнэр. Бэрдьигэстээххэ Айтыын цифровой технология колледжа арыллан, информационнай технологиялар областарыгар саҥа билиилэри баһылыырга дьулуһар элбэх талааннаах ыччат үөрэнэр. Колледжка араас улуустан 11 кылаас кэннэ 20, онтон 9 кылаас кэннэ 11 устудьуон билиини сомсор. Манна кинилэр араас чинчийэр үлэннэн дьарыктаналлар, стажировка ааһаллар. Маны тэҥэ информационнай технология эйгэтин баһылыыр баҕа санаалаахтар итиэннэ теоретическай өттүн үөрэтэртэн ураты араас конкурска, проекка көхтөөхтүк кытталлар. Манна үөрэнэрбин сөбүлүүбүн. Манна общежитиеге биэрбиттэрэ. Учууталлар игин үчүгэй баайтык үөрэтэллэр, барытын өйдөтөн иһэллэр уонна оҕолору көрөллөр. Кыра сылдьаммын мин компьютер идэтигэр ынырык сыстыһыаннаахпын уонна билиҥҥээҥҥэ ыла компьютерынан дьарыктанабын. Сотору кэминэн мин бэйэм мобильнай приложениебын оҥоруохпун баҕарабын. Бу күннэргэ Красноярскайга үгэскэ кубулуйбут норуоттар икки ардыларынааҕы көҥүл тустууга Иван Ерыгин кубога буола турар. 57 киилэҕэ Саха сирин тустууга Лев Павлов Артур Чебадаевы кыайан, Бүгүн Тываттан Начин Монгуһу кытары кыһыл көмүс мэтээл иһин тустуоҕа. Бу күрэххэ бастаабыт бөҕөс Европаҕа туста барар быраабылыаҕа. 70 киилэҕэ Константин Капрынов бүгүн кыһыл көмүс иһин Хотугу Осетияттан Давид Баевы кытта күөн көрсүөҕэ. Онтон Александр Авелов, Айсен Потапов, Севиль Назаров бронза мэтээл иһин киирсиэхтэрэ. Күрэхтэһии тохсунньу хүрбэ алтыс күнүгэр диэри ыытыллыа. Күнүскү хонуммут итинник, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.